Nüüd instrumentaalansambel koos vokaaliga Propeller. Ei kuule meeste mõrgeid! Ei kuule naiste killjeid! Viimase peal! Viimase peal! Thank you.
kõvasti. Kõik olete jube vihased, et kontsert nii palju hilines, aga see ei ole meie süü, uskuge mind, sest esiteks meie ei ole mitte kunagi süüdi ja teiseks alati ei ole, alati on süüdi, kes muu kui Savisaar. Nii, ja ma ei tea, kas Savisaar oli ka selles süüdi, kui 25 aastat tagasi üritati meid vaikima panna. Ma ei tea, aga kindlasti oli, sest ta on alati süüdi. Ja üritati meie häält nööda sumutada, aga see ei õnnestunud, sest et 10 aastat me tegutsesime põranda all ja kui vaja, läheme uuesti põranda alla. Volk on siia maani tolmune veel. Ja me elasime nõukogude võimu üle, kurrat elame selle ka praegu. Ei ole siin midagi. Ja kui vaja, läheme põranda alla, aga publik tuleb ka koos meiega põranda alla, sest meie häält ei ole summutada võimalik. Tulete kaasa! Õige! Hääle summutada! Kas siin saalis viibib mõni lindaniveline? Mis sa karjud, kurat? Sa oled ümber lõigatud või? Ma pean silmas, sa ei ole ju linda. Ma pean silmad naiste rahvas. Kas on siin mõni lindaniveline naiste? On, jah! Linda, tule siia! Tule siia, tõske linda lavale! Tõske linda lavale! Tõske linda lavale, linda, tule siia!
Linda tuule lavale. Onude juurde. Jaa. Linda tuule lavale. Oh! Linda! Meie Linda! Meie Linda! Leidsime üles! Linda! Sulle on täna auhind ette nähtud. Ja kõige julgem Linda, kes lavale tuli. Linda auhinnaks on täna õigus järgmise loo ajal palja üla kehaga laval tantsida. Yes! Nii, hakkame looga pihta. No näita vähemasti nava. Nava saab. Okei. Okay. Ütle millas, ole hea. Ütle Linda, Linda, Linda. Tuled siis kui lumi maas. Või kõige vaat ärkab haas. Oled vitamiini majas, apelsiine ja vannar. Põliseva kogu mütsi, mida valvab tiigri kutsu. Ja kui oled kodus üksi, keegi Linda külle kutsu. Siin koos! Veel üks Linda, veel üks Linda, veel üks Linda. Veel üks Linda, veel üks Linda selles viites teha. Veel üks Linda, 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 veel üks Linda selles viites teha. Paned jalga uued püksid, ette uued. Kõik, mis sülg on olnud suhu, varu kaudu välja muu. Veel üks Linda, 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 veel üks Linda selles viites reha. Veel üks Linda, veel üks Linda, veel üks Linda selles viises reaas. Veel üks Linda, veel üks Linda, veel üks Linda, veel üks Linda. Linda! Eks ole hea, Linda? Linda, hüppe rahvasse! Hüppa alla! Nad viivad su kinni! Malkov, lõpeta! Ta on liiga noor sinu jaoks. Hea! Linda ei julgenud teha peakat, sest et ta ei teadnud, kus koha veel ta asub. Kuule, aga võibolla mõni, on... äkki on mõni teine, kes julgeb palju ülekehaga järgmise loo ajal laval olla. Ja teha peakat. Jah. Sellepärast, et kust on kõige parem peakat panna. On keegi! Aga loomulikult ei, meha, me ei oota on siia. Peakat pare, kõige parem panna ju teatavasti pankrannikult. Sealt on... Nii hea peakat panna, isegi siis, kui sealt alt vesi on välja lastud, ei ole veel sisse lastud ja kui seal peal seisavad meie suured sõbrad
higised soomlased ja vaatavad pankrannikult alla merre. Mida nad seal näevad? Nad näevad merepõhjas lesta ja mõtlevad siis nii. Suures meres väike lest ujub ikka puhtana. Pesemise muredest ei tea mitte tuhkada, aga sinul küll on hull, tuleb igal hommikul seebiga ja veega pesta oma kahte kõrvalesta. We'll be right back.
Sibula Puulani käes küll näha ja kuulda, et on 25 aastat harjutanud. Tugevasti. Näe, isegi küünekakkus katki. See on kui nii kõrgelt mängida, sellepärast, et kõrgemad keeled on hästi peenikesed ja need lõikavad näppu. Sul plaastert ikka on, poiss. Sibulal ei ole plaastert. Anname sulle pärast seda urva oma. Nii, kes see tuli? Tuli Eesti Rahvussümfooniaorkestrist vallandatud flöödimängija. Jeba! Joomise pärast! Ei ole. Tegelikult ma võin öelda, miks ta vallandati. See on sellepärast, kui ma vaatasin fotosid 25 aastat tagasi, mis meist oli tehtud, siis oli Malkov nägi niimoodi välja, et ta võis ennast ja oma kõhtu flöödi taha ära varjata. Pööra ennast küljega, Malkov, palun. Malkov pidi tussi all jooksma edasi tagasi, muidu ei sadanud vesi pihta. Ja kuna ta ei viitsinud kidrat ka ära õppida, nagu Linna Ihv, kes varjas nüüd on maha võtnud, aga enne ta varjas kidraga, muidugi Max varjab klaveriga. Aga Malkov ei ole viitsinud ära õppida, ta on ikka flööt ainult, ta kudagi ei saanud oma punu varjata. Oled õnnelik? Ja seetõttu töötab ta praegu ainult propelleris. Nii et kallis rahvas, teie olete tema ainus tuluallikas. Visake Malgile paar krooni lavale. Ja ta laulab teile kohe selle eest. Ja laulab laulu Talvelaul! Kes on 25 aastat lihtsalt olnud täiesti stagnatsioonis ja täiesti seiskunud, ei ole harjutanud, ei ole arenenud, on muidugi passimees Kuulberg, ehk Kulla.
Ta ei ole isegi... Ta ei ole isegi sõnu juurde õppinud. Ainsad sõnad, mida ta elus kasutab, ongi need, mida te äsja kuulsite. Isa, pane uis kalla. Rohkem ta ei oska. Ja kui ta õpikski, ega tal ei hakkaks külge ka. Aga see on sellepärast, et ta on tegelikult väga haige inimene. Ja kui Malkov ütles, et tema lasti joomise pärast lahti, ta niisama tegi nalja. Tegelikult meie bändi ainukene joodik on Kuulberg. Ta on oma mälu ja aju nii ära joonud, sellepärast tal ei jäägi rohkem sõnu pähe, kui ainult isa pane uis kalla. Need olid esimesed sõnad, mis ta õppis, kui tal keel liikuma hakkas. Ja siis hakkas ta kohe selle keelega alkohoolseid jooke sisse ajama. Ta isa oli uisutaja. Ta on Antsoni poeg. Ja kõige hullemini mõjub alkohol muidugi teadagi, kuhu peale aju. See on hirmus kaval, kui te palju siin ka tarbite, siis võib teiega juhtuda samamoodi, nagu Kuulbergiga on juba juhtunud. Või nagu juhtub järgmise loo ajal minuga ja teil jääb haigeks ei midagi muud kui pankreas! Pankreas! Pankreas!
Vaat nii, võib teega juhtuda, kui te joote tüdrukud. Nime ühe maali järgi, mille esialgne asukoht oli Leonardo da Vinci kinkis selle kuningas Françoisile, kes pani selle kuhu oma vannituppa loomulikult. Ja järgmine lugu ongi Mona Lisa! Seadusele, mida nüüd kavatsetakse ka Eestile peale suruda. Ja see seadus on juba hakanud vaikselt, mulle tundub, kehtima. Sellepärast, et tulles täna siia Tartust, ma tulin mööda sõiduteed muuseas. See on maantee. Vaatasin ma, et tee peal olidki juba mõned loomakorjused. Nagu me teame, Euroopa Liit käseb kõik lõpnud loomade korjused asetada suurte maanteede äärde valvesse, et raipevedajad neile lahedasti ligi pääseksid. Ja ma nägingi tulles siin Tallinnasse täna teepervedel hulganisti loomakesi, kellest tuleb järgmises loos juttu. Need on nimelt kiisud. Mul läks kohe süda jäi, süda läks kohe soojaks, kui ma nägin suurt hulka lõpnud kasse teepervedel maante teepervedel. No alustada tuleb ju väiksematest, võibolla olid hiired ka seal, aga ma ületasin kiirust, et jõuda õigeks kontserdile. Ega mina ei teadnud, et Savisaar käki keerab ja pool tundi edasi lükkab asja. Aga ma tulin ikkagi nii, et jõuaks ja seetõttu ma hiiri ei märganud, aga kassi oli küll. Järgmiseks tulevad kutsad ja nii edasi. Kutsadest on ka järgmises loos juttu. Ja nii siis kiisu lau! We'll be right back.
inglise keeles oli selle laulu nimi Pussy Song. Pussy Song, see on selles, kus puss sai songa. Aga seal ei olnud kahjuks öeldud, et kas S tuleb öelda, kuidas moodi, kas puss või puss. Pussy Song. Pussu Song. Kunagi oli siin Aadu Must, samuti keskerakondlane, palun väga. Tundis muret, et miks pannakse... Olko poliitikasse läinud viimasel ajal. No, mis ma teha saan, kui kõik sinna erakonda ronivad. Orjandusliku parteisse palun väga ei taha keegi tulla, kuigi see on kõige progressiivsem partei. Orjanduslik partei teatavasti pakub mitte lihtsalt muutuse, vaid lausa ühiskondliku formatsiooni muutust. Mitte mingisugust niimoodi, et tõstame pensioni ja niimoodi ainult 5 krooni kaup. Ei, formatsioon tuleb muuta, võt siis on kõik korras. Ja niivisi. Aga selleks, et miks meid ei ole valitud? Sellepärast, et rahvas ei ole küps. Rahvas ei ole küps, sellepärast, et rahvas ei ole koolis käinud. Miks te kurat ei ole küps veel? Sest rahvas ei tea, kus õppida, ei oska kooli valida. Ei oska lihtsalt, nad ei tea, kus antakse kõige paremat haridust. Aga kõige paremat haridust annab loomulikult propeller! Tulge meie juurde! Sest et kus asub propelleri koolimaja? Propelleri koolimaja asub loomulikult punkris! Yeah.
Ega see midagi, tuleb aga ühe soojaga edas minna ja kohe järgmine lugu, kõigi lemmik lugu, Kaunis naine! Kolmas kord ka ja veel kiiremini mängida, aga teate, me lihtsalt ei vinni. Sest palju sa nendest naistele ikka pühendad lugusid, ei kõlba ju. Naised teatavasti meie elu häbiplekid. Seetõttu. Ongi järgmine lugu kannab hoopiski pealkirja Meeste laul.
na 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 na. Kurat on see Volk ikka loo kirjutanud või? Sure maa siia laulmisega. Võibolla Kalju Karas laulaks selle ära lõpuks õieti. Korralikult. Või Peeru Paelus. Peaks paluma. Peeru Paelus on ju mul koolivend. Mul on isegi kodus foto alles. Keila koolis meil. Kui oli 1. september. Ja siis 11. klassi õpilased. Pidid võtma 1. klassi õpilased käekõrvale. Minu käekõrval oli Peeru Paulus. Juuda tuleb mulle vastu ja esitab kunagi selle loo korralikult õigete sisse tulekutega ja niimoodi, et hääl ei katke.
Ta on ju 11 aastat noorem. Kui klasside järgi võtta, aga võibolla on 10, sest mina läksin 6-selt kooli. Aga võibolla on 9, võibolla Paulus läks 8-selt. Hiljem poleks enam võetud. Kuigi tegelikult oli Paulusega hoopis niisuke lugu, et Paulus tuli esimesest klassist koju ja ema küsis, et no, Peeru, kuidas koolis läks, mis teil täna oli? Peeru ütles, tead, täna oli meil lugemine. Ja no, kuidas läks? Ja päris hästi läks, et teised tundsid alles tähti, aga mina oskasin mõnda sõna juba isegi kokku veerida. Kas see on sellepärast, et ma olen nii tark? Ei, ütleb ema, see on sellepärast, et sa oled Peeru. Ja järgmine päev tuleb koju. No ema küsib, mis teil täna oli? Oi, täna meil oli rehkendamine. No kuidas läks? No tead, teised lapsed tundsid alles numbreid, aga mina oskasin juba esimese 10 piires lahutada ja liita. Kas see on sellepärast, et ma olen nii tark? Ei ole, ütleb ema, see on sellepärast, et sa oled Peeru. No kolmandal päeval tuleb jälle koju ja ema küsib, et no, mis teil täna oli? Oi tead, täna meil oli võimlemine, ütleb Peeru ja tead, pärast me läksime tussi alla ja mina panin tähele, et teistel klassi poistel olid kõik niuksed pisikesed nokud, aga minul oli põlvini. Kas see on sellepärast, et ma olen nii tark? Ei, ütleb ema, see ei ole sellepärast, et sa oled nii tark ja see ei ole ka sellepärast, et sa oled Peeru, vaid see on sellepärast, et teised teie klassi poisid on 7-aastased, aga sina oled 27-aastane. Mille peale Peeru oskas öelda ainult ühe sõna. Sõna on meil mulle pängele, kui elu teeb südame täis. See sõna on hüva me meele, nali taua nii kaasas meil käis. See sõnal on kodunud kõla, tantsava ja sarved ja vää. Ütled kurrat ja sirguvad elad ja sõna on korraga hää. Las olla sõna küll kare, kui saljaga poleks on rae. Sest sõnas on parres, et tarredi saisade veri ja mae. Sel sõnal on kodune kõla, tantsava ja sarved ja vää. Ütled kurrat ja sirguvad elad ja koju on korraga hää. Vaigistab murrekord, sulatab südamist, jää. Selle sõnaga huulil ma suren ja sõna mu meelest on hää. See sõna veel pärast mind kõlab ja kauaks veel kõlama jää. Ainult kurat võib maksta need ulad, mis maarival maksvata jää. See sõna veel pärast mind kõlab ja kauaks veel kõlama jää. Ainult kurat võib maksta need ulad, mis maarival maksvata jää. Kallis publik, kas te teate, et selle loo kirjutas omal ajal Urmas Alender, keda meie seas enam ammu ei ole. Tema mälestuseks. Tõstame rusika korra üles. Aitäh. Nii, aga me oleme siia maale laulnud ainult eesti keeles, nii et Selle põhjal mõnele võibolla on jäänud mulje, et laval esineb ansambel Nexus.
et teil seda väärarvamust kummutada, esitame järgmise laulu võõrkeeles. Ja demonstreerime ühtlasi teile sellega, et oli kunagi, minu mõelest nad tegutsevad ka veel siia maale, üks inglise ansambel, kellel mujal ei olnud enam esineda, siis mõni aasta tagasi nad ronisid Pärnusse. Ja selle ansambli on väga ropp nimi, nimelt Mungo Jerry. Ja neil on ainult üks lugu ja see on ka sitt. Aga järgnevalt demonstreerib teile ansambel Propeller, et kõnekäänd, et sitast saab saia teha, ei ole sugugi ainult kõnekäänd, vaid me ka teeme seda! In the summertime! Watch!
ükski teine bänd ei ole tulnud siia selleks, milleks tuli siia Propeller. Me tulime siia selleks, et asuda teie ette su otsa, et te järgneksite meile. Me läheme koos läbi punase mere ja tõuseme üles mägedesse, kus põlevad lõkked ja elavad ilusad inimesed. Aga selleks, et meile järgneda, tuleb teada salasõna. Ja selleks salasõnaks on Divohe! Nah.
Naatsaret jättis ka kultusloo lisalooks. Me oleme kavalad. Me tegime samamoodi. Nii et täiesti sõnade poolest täiesti igasuguse aktuaalsuse kaotanud kultuslugu. Karuks istus vangitornis. Tänan rahvas, et tulite meid austama. Tänan kõiki. Sõbrad, kallid sõbrad, kes te kõik siin olete täna. Kunagi
Vene ajal oli propeller see, kes tegi selle jaoks väga tõhusat tööd, et kukuks Vene valitsus. Ja nüüd me teeme selleks tõhusat tööd, et kukuks see kuradi kommunistide valitsus jälle. Hääletage meie poolt, me teeme partei, propelleri partei, hääletage meie poolt. Kallis rahvas, me ei saa muiduga, peame me tegema veel ühe loo. Ainult teile, mu armas publik. Nad sunnivad santi trepist tronima. Te teate nüüd, et trepid seal on. Pillimeste ruum on sügaval keldris, kave keldris. Stop!
Me täname teid kõiki, mu kallid, kes te olete siia tulnud meid austama. Täname! Ja tütarlapsi, kes soovivad meiega lähemalt tutvuda, oodatakse. Ja, lava ja võtke võim kommunistidelt ära. Ja nüüd kõik see mees rahulikult kotsa. Get your motor running.